Mga idol, kani atong alimango. Di kumbiyansaan kay kani mong sudlan, mangkinto man eh. Nagkaugma wa na sudi mong planggana. Isud na to ni unit bag. Mo ni alimango mga badyo. Pwede aligi ni tambuka. Bentuk. Kani man laki. Nah, kalinis. Ugma na nato ni. Unahon na tuluto tong nga buslot ni. Maniwang na, mawa og lami. Kani mo limang nga bakla. Nah, bakla dili po lang yang kon. Kani laki, kalinis. Bakla. Ini bakla mga idol. Badji. Kani may ay mapakan ko na. Kani may badji. Full. Klaro ka bahag buklo. Badji. Kani laki. Kani laki nga soft shell na. Humok na ita. Humok pero mamaak ya po ni. Sakit ano? Sakit ito. Udah. Kani. Ini gani banganan kayo di ini banganan ngamang sila. Nabot mo sa asa mga limang. Mata ni mo to na CR. Ang uban pa na sapa. Okay, good sana. Karpod. Ato na lang na itakang. Asin rin katapat ani. Okay, salamat. Gracias kadlaw mga idol.